tal? Bienvenido, ¿cómo le va? Bueno, usted recuerda que aquí en la República Argentina la Fórmula 1 volvió en 1995 para permanecer por apenas 4 ediciones hasta 1998. En 1997 fue un fin de semana radiante, a pleno sol. Creo que, si mal no recuerdo, no hubo ni siquiera una nube para empañar una fiesta grandiosa de esto que es para nosotros esta enorme pasión que es la Fórmula 1 en nuestro autódromo de la ciudad de Buenos Aires. Lo que queremos mostrarles no es justamente el Gran Premio de Fórmula 1 del 97 que ganó brillantemente Jacques Villeneuve, seguido muy de cerca por un Ed Irvine con una Ferrari que transformó al autódromo de la ciudad de Buenos Aires en una pequeña Monza, sino mostrarle la trastienda que es nuestro querido bloque, el Vea y Escuche, con todo el sonido mágico de aquella Fórmula 1 en nuestro autódromo el fin de semana del 13 de abril del 97. Querer, poder, hacer. Nueva Vito, a la medida de tu trabajo. Mercedes-Benz Vans.